everyone, welcome to Z's Cozy Corner, where creativity meets the conversations. I'm your host Z, and you are welcome. Before we dive into the conversations, let me remind you, as usual, guys, ningalibali ukucofoza that red button. Why fanele ulibale vele? Well, by the way, today I am with Uphozisa Noba, all the way from Eastern Cape, but ulapha eJoburg ngoku. Phozi. Hi Z. Njani girl? Khona njani wena? Siyaphila nathi, sakwamkela man. Bubu, wena usakhola zafika? Ubani kawan? Hayibo. Wathi ngizobuza bandini bani? Wena ungubani? He ngiyafivini. Yini eqhokile? You mean this? Lena ndithenga lo muntu wamustombi. Uyayithanda ne? Uyayibona ke that. Eyami ikhishelwe yimi imali. Mamela ke ntombazana, bugqibele ngoku. Ifanele mina ngoku. Kwaye ithi mina. Hey amadoda azosibulala. Umuntu ufika kuchithele, phezwa lokho azothatha uJezebel, amlethe endlini, aqoke impahla zakhe azotshama ngazo. Ntombazana, awulungi ngiqhele kakubi. Ubiza bani ngoJezebel? Hayi wena liphi nje igama ongazibiza ngalo uma ufika emzini womuntu okwi-relationship ubese uzoba busy ngempahla zomunye umuntu. Relationship. Uyibiza nge-relationship lento. Ebehleli nami phezulu sisi. Hey, wozala wena. Uzochaza, uzomphathelana nokudla. Uthunani wena yilili? Wow. Yonke ongangibuza yona leyo. Ngifika la, lo Jezebel wakho ugqoka impahla zami. Uzongibuza wena uthi ngifunani la? Jonga abantu ntombazana, phinde ubize ngelo gama nje. Kubonisa amaqhaka. Jezebel. Hey, awume Wena, ungayifaki nje lento. Ngoba phela wena udala yonke le fish. Lydia, awuzuvela utheleke nje la kwami utheleke ngathi uyamaphoyisa ungangitshelanga. Usukhohliwe Stombi. After everything engiwenzele yona, uzongibonga kanje. Ngikuthungela umngani wakho umkhulu kude. Ya manje ungayithathi personal. Mina mfethu ngumjita. Ngiyakazisa umzimba kugijima igazi. Hey, kumele unyakazise umzimba ugijima igazi. Mina ngikwazi ukwenza lokho Stombi. Wasintoni ngokunyakazisa umzimba kugijima igazi? Kuba ndiyaziyo wena. Yabona wena ungijwayele Awume manje. Awume. Wena phuma kulento ngoba wena udala yonke le nqushunqushu. Mthekwe myeke. Oh. Okay. Phuma ntombazana, siphumele ngomnyango. Phuma man. Iyarasa nawe. Ayisuka. Uyadika man. Uzomlandela. Ayisuka. Ayiyabhora nina yi. Ngafika ndaye inkosazana. Not inkosazana ikumkanikazi. Uyayiva? Ndabanga ichawathawa. Ake mhleke sana. Awumhle. Uyawuza. Enkosi kakhulu Zindi, ndiyabulela kakhulu ngoba lapha. Okay man, cela usiqalele ke ubana like mina ndithethe ubana unguphozi from Eastern Cape. That's all. Angifuni ubana like ndizibone sendithetha nezinto endingazaziyo ngekho shona manje sithi ingathi we understand so ngicela usiqalele ba. At least mayiphume kum. We man kungathiwa ngithe. Well, enkosi kakhulu Zindi, njengoba besho nathi enkosi kakhulu ngoba lapha. Thank you so much for having me. Gama lami Uphozisa Noba. Ndikumkanikazi abathembu. Oh right. Ndinone mina ndingumamnyele. Ndingumadoyi, ndingumakhonze goduka. Umbokothwane. Ntombi semaXesibeni. Ewe? Ndizalelwe ndakhulela eGcuwa ngapha Eastern Cape. Ndikhulele khona. Ndathi xa ndina 16 years ndeza ngapha eGauteng. Ndahlala lapha yonke le minyaka leyo and then ndaphinda ndathi xa ndina 28 years ndaphinda ndabuyela ekhaya eGcuwa. And then after that ndaphinda ndabuyela kwezicala futhi ngoba bombami sesithubeni. Unguzulu esithubeni nje lapha. So otherwise inkaba yami isekhaya eGcuwa. Yes, apho ndizalelwe khona. Right. Okay, awuhlalanga nje kweso situlo just because unguPhozisa Noba waseGcuwa. Uhleli because you are an artist. Exactly my darling. Oh, ndim lowo ndiyiphila ngaphakathi. Like hlala ndibaxelela abantu abasondeleyo kum ndithi mina I live art. I love film. Uyabona? Ndiyiphefumla. Ndilala ngayo, ndivuka ngayo. And ayikho into endonwabisa ngathi uhlala ndithetha ngayo oko. Mhlawumbe siyancokola noba angibuzanga ndingasengahlala ngithethe ngayo. Vele uzabona ke yabo. Emntwini ongayi-understand yo yes kuba lula ke xa uthe uthetha nomuntu mhlawumbe okule nto naye uyabona kule industry one. Yes, ndi-artist, ndi-actress, ngoku ndi-filmmaker.
I'm trying to do my own thing. Dimgeloses. All right. Okay, ngicela usithathe ke from the beginning of like udecide nini okanye like udecide nini ukubana okay, I think ubizo lwami lo the side le art. Well, njengoba beke ndayithetha apha ecaleni ndaliqabaqaba into yobana yazi uba mna njengoba ndingumntana okhule ezilalini nje khange ndibe ngumntu ozaziyo uba ngenye imini ngaze kuthiwe ndi-behind the cameras njengangoku kuthiwe mhlawumbi kuthiwe action ebomini Kuwe kuthiwa action okanye uthenza sibukela okarabo eTV qonda into yobana wow. noba ungene njani kwiskrini uzibuze noba ungene njani yabo. So into entsha kum loo nto leyo. Kuthe back in 2021 njengoba bendisitsho ubomi bam ebungapha nangapha ngo-2021 between 2020 and 2021 bendiseBhayi bendikuradio ke. So ndifike ephayana ndenza i-news reading ku-community radio ngaphaya. In fact kwauba ndingene kwiradio iqale ngento yobana kule course bendiyenza esikolweni after matric ndafumanisa into yobana ndiyayithanda ethethisayo kakhulu yabona into evulisa umlomo than into ozibhalisayo nento onokucinga. So ndasuka ke ngoku kwicareer ebendikuyo ndajoyina imedia ndaqala iradio ke ngoku. Then ndithe ngoseke ndiye kwiradio ndanetshomi ezisemhlobo wenene ezikwidrama phayana ndaqhela abantu abaphayana. So ndaqonda ndiyakuthanda mani ueda yabona. And ke ngoku njengoba bendisitsho ndithi bear in mind into yobana ndisuka ezilalini mna andazi into nga-acting uba iqala phi ithini na but xa ndimamela amabali wapha ndiyayithanda yabo. So ngenye imini njengoba nje ndaqhela namantombazana phanje so ndithi kule ntombazana uNosipho khawundixelele mani uba ndingenza kanjani ukuze ndinantsike phaa yabo ndifumane mhlawumbi irole ethile ndikhe ndive ka-uactayo phaa uacta kamnandi. Yena ugirl uya-acta ne uacta emhlobo wenene already kula mabali waphaa. So ndiqhela umva phaa ndabeva baqabala ke bethethayo mna ndenza-news ngapha uyabona. Sidibana nje xa sidibanayo ke ngoku. So andixelele ke na athi and ungagudi yazi ndikamna nyhani athi sihleli nyhani siphumle kwenye igame andibhalele phantsi ii-lines ezakhe ezirole yakhe xa uyenza andibhalele ke enye line athi betha lena wena uqala uyifunde qala and then uyimemorize and then ke ngoku xa udeliver awudelive nje uba siyathetha kanje funeke uyidelive as you mean it ungene phakathi kule character. Ndingakwazi uyenza ungena njani amen character uyabona amane ndilungisa kanti uzayibona uba uzayithanda le nto ndiyenzileyo. Kwazothi kwenye igame kupapashiwe rating into yobana kukho ii-auditions ezikhoyo phaa ukubale litshe lizawufika khona imhlobo nene ndaqomba itshansi yam le mandiye phaa nyhani ndaya kwi-auditions kwakungoSeptemba 2021 yabe ilayini ingaka kugcwele but guess what ndethuka xa ndifumana iresponse mna I think after 2 weeks kuthiwa igama lam lingenile kubantu auditions. That is how I started acting. And then xa ndifikayo by that time ibi-acting yakwiradio ne? Yes, ibi-acting yeradio leyo yilena kuthiwa iradio narrating because sithetha amabali but siyawa-acta. U-acta wakhona ke ku-different because awubonakali. But then like if ukwatile funeke ukwata kwakho ke ngoku kuvakale mna ndimameleyo ndive ubana ukwatile manyani uconvince into yobana apha ke ndisela isiselo sibandayo ndithe ke mandisele le juice manye abanda kamnandi kushushu uyabona ndinika umphulaphuli ke engqondweni into yobana ngoku uhleli phantsi uyatshisa kule ndawo kuyo uyabona ilula ngalo hlobo acting yeradio. Yes. And then udirector wam wayendithanda wade watsho wandixela kwakhe into yobana andikwazi uhlala netalente engaka because every time sisestudio siyorekhoda he sees something in me. He was like sisi ndicela ungarelaxi italente le if it means into yobana funeka uhambe eJoburg kuye-Cape Town ePPP then do it suka apha. Then that is how I started i-acting. Xa ndifika apha eRhawutini ke ngo-2021 njalo because beseyiphelile ke laa contract wafuneka ke ngoku ndize kweli cala ndizoyiqala ngapha. Ndayiqala ngolo hlobo ke nge-acting ndisuka nayo kanjalo radio. Okay, from radio to screen. Iscreen ke right. Okay, i-experience yakho ye-screen ke manje ke ngoku because like uqhele kaloku wena like andiyazi uba kwenziwa njani kwiradio but ndine-feeling yokubana nihleli like uba besihleli ngapha kwelaa cala omnye uzinxibela into yakhe omnye uzinxibela into yakhe like nihleli nje then niyadeliver ke. The only thing ebalulekileyo kukubana kuphume into emlonyeni. Yes. So injalo ne
Okay. Then from radio ke ngoku na ke ngoku sifuna ukubona ke ngoku laa mntu esela esasiselo sibandayo. Kwi-screen ke ngoku. Uya understand? Andizophosisa ayojeni elula leyo. Zange kube lula into yobana ndiswitshe from radio to i-screen. Remember that even kwi-radio khange ndibe nexesha elide. Akuthiwanga ndifumene i-contract ye-2 years, ye-3 years, ndaqhelana kakhulu ne-acting. It was a matter of mna ndisebenze i-skill netalente that I had okanye that I have eyabona ngelaa xesha. So ufika kwam ke ngoku ndizoqala i-screen kweli cala kuye kwaba nzima, but into endaqhela ndayenza ndathi ufika kwam apha ndafika ndajoyina ii-classes ndangena kwii-trainings ze-acting. So ngelaa xesha ndingena phayana ke ngoku lula ndiyafundisa ubana yintoni i-monologue, ndiyafundisa into yobana i-dialogue yintoni, udeliver kanjani i-lines, uzidibanisa kanjani i-emotions with i-dialogue, uyabona, umzimba usebenza kanjani. And ke ngoku apha ethivini laa nto yobana ufuneke ke ngoku uthi yho kamensela amanzi nxaniwe ayenzeki ke ngoku because uzawube ubonwa ngumbukeli ke into wasele ke ngoku laa manzi iglasi ke usela amanzi. And xa uselayo awuzukwenza ezaa sounds ziradio zenzayo uba caca into yoba uzawusela nje njenge-normal person ke ngoku because ubukelwe ke ngoku yabo. Zizinto bendizifundile. And then nokukhala awuzuthi hayi laa nto ibethe isijwili. Uyakhala nje uba masibone into yobana uyakhala. And izaa nto zobana abantu kuthiwa hayi uqepha izinto okanye abanye unika itswele. Usasisitsho kaloku usasithi unika itswele ukaviksi. Zikho zinto ezo, zikho zinto. Funeka ukhale nyhani, convince audience into yobana this is happening. Remember that i-acting ayikoku-actor, but it is about portraying i-character. Yes. True ke ngoku uportray i-role through i-character. Wena ungene ezihlangwini zalaa mntu uphumile ukuba ndiphozisa ndingene kuzi. Funeke ke ngoku ndidilive uzi ndiphume kuwo. So xa funeke ndikhalile ke ngoku I have to khala manyhani. Kungathi hayi bengathi bekhala wasebenzisa ubuso bana mhlawumbi. No, uyakhala, siyakubona into yobana khala. Masikubone uba uva ubuhlungu even if awukhali masikubone uba lo mntu uva ubuhlungu manyhani. Exactly, because acting iportray a reality, true pictures. Kwaba yiloo jeni ke yaba nzima, andifuna ungatsho yaba nzima, but ndanceda into yobana kuba ndingumntu mna we-hustling. So zange kube nzima kakhulu into yobana ndikhawuleze ndimane ndifumane roles kwezi kuthiwa zi-low budget films. Zange kube nzima. So ndandimane ndiye kwi-auditions. Xa kuthiwa auditions zithembisa ndiye khona, kahle Home zininzi ndawo ndizihambileyo kuhamba ii-auditions. And xa ndifika phaa, guess what, ii-directors bezivele zibe like zithatheke i-performance yam oko xa. And ke ngoku ngoyeka ngokuthi mane ndihamba ii-auditions ndibona udirector like bayachazeka, iyakhulisa i-confidence iyabonisa into yobana okay man, I can really do this. Xa ndim lo ebengazithembi, uyabona. And this is my thing. Ndaqonda into yobana ke ngoku andiphinde ndisuke ke ngoku maseze ndinqamathela ke ngoku. Then ke ndamane ndiziphusha ngoba ndimane ndihambe ke ngoku more workshops, ndathende workshops. Xa kukho workshop ndingene khona, xa kukho auditions. And auditioning, xa kwi-audition ufumane isibindi kuba lula into yobana uyaqhelana. Yes. Udirector mhlawumbi xa ungakhange akuthathe for loo nto leyo, loo role leyo, uyaxelela into yobana kungani na ungakhange ufumane, uyabona. So uyayazi ke into yobana kwi-next audition funeka ulungise laa mistake. Uyenze. And sometimes ube ungenzanga na mistake, yes, because like I think nawe uyayazi loo nto leyo because uyabhala. I believe bana umntu xa ebhala whatever eso story eso uyayazi into yobana xa sithi wangena uNomalanga endlini already uyamazi uNomalanga into yobana usidudla, lighting complexion, you understand. So wena uyahamba ke ngoku nake uyoportraya irole kaNomalanga. Lo Nomalanga lona ayinguye lo uboniweyo, you understand. So like kuzoba difficult ngaloo ndlela, like it's not always ubana awenzanga zona, I believe. Okanye indlela endiye ndiziconvince ngayo ukubana it's not always about that. Sometimes kube mhlawumbi be-expecte umntu oslender. Sometimes wena if I have to be honest with you, into yobana mhlawumbi andabenza baphuma ecaleni nayo. Yabona kubalulekile into yobana xa uku-acting ujoyine i-agency, ube kwi-agency ethile, ube ne-agent yakho. Into ebalulekileyo ke into yobana xa une-agent into yobana
uba kufuneke ku-auditioniwe kukwi-roles ezifunekayo, umzekelo ndine-agency mna ne kwi-agency yam agent yam iyandazi ubana ndingumntu kanje, iyandazi into yobana nditshabi, ndi-dark in complexion, ndinamehlo amakhulu. If kukwi-role ephumileyo masithi kwisitha umzekelo into edlalayo kufunwa umntu kanje kanje uyazazi ii-actors zakhe, uthumela straight kwaba bantu abazazi uba banezi features, uyabona. Kunzima ke ngoku xa uyi-freelancer because xa uyi-freelancer uba kuthiwa ku-auditions kufunwa 5 women uyaya, not knowing kufunwa abantu abaslender, abantu aba-light in complexion uyaya, and then kwafika ngopha awuthathwa because awuyiyo le nto ifunwayo. But ke kulula xa une-agent because ikuthumela straight. Lo mntu Nawe xa ufunda i-character bio nyhani uyafitha apho, ikuwe ke ngento yobana udiliva kanjani ke ngoku, ixhomekeka kuwe ngeperformance yakho. Otherwise uyafitha kule character ifunekayo kanomalanga. But ke ngoku izophuma kuwe ke ngento yobana how are you convincing the-directors. Ilo hlobo. Right, you just said filmmaker. Nawe kukhona istory ozibhalileyo like kwenza kanjani? Well, ndiyakwazi ubhala honestly, but andikuthanda ubhala, ayonto yam. Ndisebenza ufike uqale wayi-colleague, then ke ngoku uyi-friend, so siyasebenzisana. She is my writer kwi-production yam endiyivuleyo. Yes, mna umsebenzi wam kubana ndizawuprodyusa ezi projects sinazo azibhalileyo yena as the writer. Andibhali mna, uyabhala, so mna ndizawuprodyusa ezi projects. Yes, ilapho into yethu ye-filmmaking sisayiqala ke, kodwa nayo iseyijeni engekho lula, andifuna ungatsho. Kodwa ke ngokuzimisela, ngokusebenza nzima, nangolwazi esendinalo, njengoba sithi ndiqale ngo-2021. Noko u-2021 ndixesha elide kakhulu esendilifundile, and mna ndinguye nomntu o-curious, more especially that ndikwi-field endiyithandayo. Ndikhawuleze ndaba ngumntu o-curious. Bendithi umzekelo xa ndisesetini ndibona udirector indlela adirector ngayo, yabona, ndijonge into yobana abantu be-lighting bazidibanisa kanjani ii-lightings ukuze zidibane kakuhle zibe perfect. So andijonge into eyi-one. As a result kulapho ndibone khona into yobana you know what, one day ndawuze ndibe neyam i-production company. So kulo nyaka into endadicide into yobana mandiqalise yam i-production company. Yes, ayikakakhuli kodwa ke ndiyayikhulisa, ndiziphushela into yobana ngoku mandiyikhulise, and i-aim yam into yobana mayikhule ibe yile nto ndifuna uba yiyo, ibe yile ndlela ndifuna uba ndiyenze ngayo, ubana ndiyazi into yobana from here eJohannesburg back to ezilalini, because ndinebhilifu yokubana bona mna ndisuke ekhaya ezilalini ndaye eBhayi, ndasuka eBhayi ndeze eRhawutini for uphuma into endiyifunayo, you understand. And kuseRhawutini apha i-competition ingaka, wonke umntu unetalente and wonke umntu uthanda le nto iyi-one. So akukho lula ungenelela. Awungabona abantu bangakubona ukhwayethi bacinga amafama mhlawumbi wayeka okanye hayi awusenaskill okanye awusenatalente. No, wonke umntu unayo. And ke ngoku i-production companies zimbalwa, uyabona. Bonke abantu bafuna u-acta bagcwele, but i-production zimbalwa and batalented abantu very much. So nazo i-casting directors ziyaxakeka funeka zikhastile. So ndidicide into yobana mna I want to take it back home, because ndifuna uvala laa nto yobana wonke umntana makasuke e-KZN, asuke e-Eastern Cape, asuke eLimpopo aze eJoburg. Utheni esikhayeni ezilalini thina singenoyenza? Utheni thina singenoplanta le nto iyenziwa eRhawutini sithathe siyenze phayana? So sishota ngantoni? Because abantwana abanetalente ngabo basithi bebesuka ezilalini, beze apha. Singakwazi uba abantwana sibakhulisele phaa ezilalini. Abantwana bazotsho basuke nale nto yobana ba-end up besenza ezirongo, bengena etywaleni, bengena kwii-drugs. Uyabona uba be-pregnant beba mabe nento yokwenza abantwana. Umzekelo last year bendiqalise ii-classes ngoDisemba ngoba ndigodukile, and abantwana like bandichazile baye banomdla kakhulu. Abantwana basakhulayo 14 years, 13 years, 18 years, yabona abantwana ebingabo bendibatreyina. Then ngoDisemba senza inantsika performance ye-Christmas related to bar, and it was a great success. Wow. I directed it myself, ndiyiproduce ngokwam. Of course uThando wrote for me inantsika yayo, iscript sayo, and then mna ndazilungiselela yonke into. It was a great success. So ndanento yothi
Ntoni izawuba nzima ke ngoku Italente intobana bathathe likhona ndibanike nabo apha. abantwana We understand. but ke ngoku bavalekile because basezilalini Mm. abakwazi And abanawo ukufikelela amaphiko ke ngoku lokubhala. uzofika apha. Not wonke umntu unefemeli eRhawutini, not wonke umntu unefemeli eKapa. Abanye barhala but bazofika bathini eRhawutini bofikelela phi, uyayibona? Hence abanye bafika eish. Benza Hence into abanye ezirongo. bafike basuke Eastern Cape kukho nomnye ndahlangana naye usuke Eastern Cape uze apha eJobe akazi Nkosi yam. next. Uyabona understand izinto ibuhlungu ke ezinjalo. ngoku loo nto leyo. Yeah. So ke ngoku mna ndinanto ethi I want to take it back, ndiyise ebantwini ke ngoku kuphele le nto intobana qabela uhambe ushiye indawo yakho. And nale Gauteng sigijima sizele kuyo incinci njani? Incinci kaloku igcwele futhi Gcwele. ninzi into lapha, so sizazifumana kanjani sonke? Ogqibelise izinto ezirongo. Baninzi abantu abagqibele bencama benza izinto abangazithandiyo nezirongo ke ngoku just because umntu ubona uba no man andizolunga Anayo choice. andizolunga. Yebo, so ndifuna ke ngoku mna uyiphelisa laa nto into yobana abantu mabasuke kwiindawo zabo, not that kuthiwa hlala uba comfortable. Akekho umntu ufana ube comfortable, uyasuka kade comfort zone xa ufuna something, but ke ngoku Suka ngechoice ke ngoku. ewe, uyabona If ufuna ungasuki ukuya eJoburg hamba eJoburg ke ngoku nake, but ungabe usithi ndiyofuna into ethile yazi uba ikhona apha ikhona ekhaya. nalapha, Yeah. ishiye ke ngoku uyazi uba ikhona, usithi hayi kuba mna ndinokuhlala ngapha ndifuna uyoqala enye into ngaphaya. So i-aim yam ke mna ke ubana ndiqale i-production company, ndiqale nje lapha eRhawutini, but the aim is to take it back from home. Ama-productions amanye athatha from ama-influencers bakhaste wona. What's your take on that? Well, inyani leyo. Kukhona apho bendikhe ndayiva ithethwa khona ndonqena ubiza ii-organizations, but ke zezi organizations ze-actors, zimele actors. They were discussing that, they were debating loo nto leyo yobana it is not fair to actors, like professional actors. When I say professional actors, I mean somebody who studied for acting on a degree, ohlale e-university nase-college, School of Acting, efunda. Then the next thing kuthathwe wena just because une-following engu-1 million ku-Instagram naku-TikTok, kuthathwe wena uyo-actor. Uyayibona? Ayikho fair loo nto leyo emntwini, ngaphandle koba lo mntu eyifundele le nto uyakwazi uyenza nayo le nto, uyakwazi njengokwazi. Qha i-difference is that wena ukhawuleze wabonwa ngabantu, yena akakafumani i-chance yobonakala. Otherwise uyakwazi naye, ayipheleli kwiphepha elanalo lesikolo, uyakwazi uyenza. Qha ke akafumananga chance, wena upopular, uyaziwa, so uyakwazi uba uyovala ispace sakhe. So mna itake yam kuloo nto leyo andiyithandi ngolo hlobo. Otherwise anangxaki nabantu abazi-influencers, but andine-problem nabo xa kuzofuneke kuthiwe uthathwa because ugcwele yonke indawo i-social media uyovala i-role ethile. I-problem yam ilapho. Yeah. La influencer le ayanga kuma-auditions, right? So if bebebize ama-auditions ubuzoya nawe, uya-understand abatsho bakubone, because bendisithi don't you think bathatha yena because of wena abakwazi, uya-understand? But then if bebebize ama-auditions ke like wonke umuntu bekeyile bekuzoba fair. Well, sometimes it happens that ama-auditions ebekhona qha ibivele yenzekile into yobana kuzawuthathwa wena because unopopular. Okay. Ibivele andithi uyaziwa. Oh, and the other thing, it's gonna be easy for them ukuthi into yabo ikhule. Oh, right. Because already so uyaziwa, mna usazawuthithiza mnasekhaya. Sometimes andithi nothithiza sekudala. No, I mean uzothithiza ukhulisa kwa lo mntu sekhulile class. Yeah, I understand. But naye uqale someone andithi uqale wakhula. Akukho ngxaki ngento yobana thatha uya wena e-TV uyokhulisa i-viewership, because egqibeleni ifilm yi-business, funeka imali ingenile, yabona. But ke ngoku makunikeze i-chance abona abantu befana bapha, the original people be-TV, and vakazitsho masingavumi u-influencer kakhulu i-social media ide itake over kwizinto efana uba zinabantu bazo. You understand? Ugqirha akanoqeshwa because ubonakala kwi-Instagram engugqirha onendlela ethile enza ngayo, okanye follow abantu abayi-million athathwe ayokuthiwa ngugqirha. Makathathwe kanti akayazi nezinto ke, uya understand? Makathathwe because uyakudeserve into yobana ayonyanga kwesa sibhedlele za-PPP. Itsho le nto ndizama uyithetha.
yayibona. So kule ndawo bendiva kule organization bekuthethwa ngaloo nto leyo, kuthiwa kufuna uvalwa loo nto leyo into yobana abantu mabathathwe because they deserve ukuba sendaweni, bangathathwa because of i-popularity okanye mhlawumbi i-following ingakanani kwi-social media. So that is my take kwindaba ye-influencers. Otherwise I don't have a problem with influencers. Right. If kungathiwa uswitche i-role with a well-known actor, ungaswitcha nobani? Well, uyabona mna ngentliziyo yam yonke ndiyamthanda lo sisi kuthiwa nguTaraji. I love that lady so much. uTaraji nguTaraji P. Henson lo simazi kakhulu Acrimony. Oh yes. Acrimony ngoku bedlala kwinto enganeni isiStraw. I think isiStraw. Bekhona yes. Yabona bendibukele napha iStraw because ndiyamthanda most ye-movies akuzo ndiyazibukela because ndiyamthanda. She's my role model. Uyandiinspire. Ndihlala ndisithi mna ndinguTaraji P. Henson. Ku-next future yam ndizawuba nguye, ndifunde ukuba nguye. Ufunde ukuba uyayiva ndim lowo. And ke sana I think you can nail it. Look at your eyes. Ukubona mesakhe wakho yo ndinguye. All right. Okay, kunama-challenges ofacana nawo kwi-industry. Ama-challenges maninzi andizuphosisa. Akekho umntu ongadibani nama-challenges. Nomntwana nakakade xa funeka zama uhamba i-challenge le because kaloku uyoyika ngophakama kwaphantsi. Xa safunda uhamba i-challenge kuye leyo. So i-challenge ikhona kuwo wonke umntu. So zihlala zikhona i-challenge njengoba ndisitsho ndisithi kwaba nzima into yobana ndiswitshe from iradio ndize kwi-TV, and then xa sendifika kwi-TV still kwafuneka ke ngoku ndimane nathi ndiattenda ii-auditions. Akukho lula, zii-challenges because funeka usendlini uye kwi-auditions ezisithembisa imali awusebenzi, funeka uye eRosebank, funeka uye phi, zii-challenges ezo. Uthi ke ngoku sowuphakathi mhlawumbi ufumene loo role leyo ufike phana. Umzekelo last year bendi-featured kwenye kwenye production. Khona i-project esenziwa. It was my first international gig, by the way. Wow. Yayisenzelwa apha eSouth Africa, yaseBotswana. So yayisenzelwa apha. So i-challenge endandinayo ke phande kuloo nto leyo into yobana ndathi xa ndifika esetini kwafuneke ndijongane straight noLerato, uSisiLerato Mvelase. Oh yes, yeah. uLerato dala wabakhona kwi-industry. Wayengenangxaki. She's very sweet. But then mna ndavele ndizayivutha. Ndaqonda ubana hayi mna ndizayivutha sana ndizokwazi nothini. Like andizokwazi u-interacta naye. Kanti she was very sweet. Sithi relax. Wandigqiba ke sidathi ke ngoku sonke sisuka apho, sonke sisuka ufunda. So relax. So yaba i-challenge yam ke ngoku. As a result ndakhe ndafuna usokolisa kancinci esetini. But ke udirector wakho always nayo understand director nakhona waye-sweet. She was a sweet lady. So yenye challenges endaba nayo leyo ba ndaxaka kudeliver i-role yam sendisesetini sendikhastiwe ndikwazile phofu i-auditionela ndaready. So ngoxa ndifika phaa ndi-intimidayithwa zi-well-known actors ndiqonda ubana what if ndiyayibutha, what if ndenze ngale ndlela enza ngayo yena, yabona ndicinga into ezirongo kanti ndilibele into yobana andizuba nguye apha ndizawuba ndim. Qha ke ndintimidayithwa yinto yobana lo sisi kudala khona kwi-industry kanti ndafikele emntwini osweet kakhulu. So yenye challenges ezo. Yabona ke ezinye challenges zoba xa nikwiinto ze-low budget films iyadreyina sana lam, ndifuna ungatsho idreyina le ke ngoku yothenga apha kuwe because kaloku into ze-low budget iphuma kuwe. Yonke into niyazikhwelela, sometimes niyabetha imali yobana kuthiwe nizawuthi kuthiwe niyokhempa iveki yonke endaweni ethile. Funeke nikhuphe imali zobana nizokwazi uba nincethane nge-groceries, nincethane ngento nemibane yaloo ndawo nizobe nirenta kuyo, ukuyesetini. So zininzi challenges endlule kuzo apha kwi-acting, but ke i-challenge iba nayo i-solution. Yona ndibalulekile. And ke ekugqibeleni xa usenza into oyithandayo, I don't think ewe i-challenge, but especially yama-low budget, because like usazi phayana into yobana usazi into yobana phayana
awuzubhatalwa and kuzomele uthenge ukutya and everything uyahla napahla iphuma kuwe uyabona yonke into. So uyaphana unayo laa room. Yabona le nto yabona into xa uyithanda. Yabona xa usenza uyithandayo ukulula. As much as uyiqonda ubana kuzawuba nzima udibanisa imali uba mhlawumbi kuthiwe umntu olamakhuphe 200 uyiqonda uba ndizathetha ndingaphangeli kuba nzima ngolo hlobo olo. But xa uqonda ubana uyikhuphe into oyithandayo akukho that bad because uyazi ugqibeleni uba ikhamera izawuhlala apha phambi kwam ndihlala apha nozi yenza le nto niyithandayo ulibala noba ukhe waxakana nemali uzilibala noba unetyala unetyala umntu okundibhathele yonke into ivele ityibilike ithi. So kumandi ukwenza into oyithandayo. But ke abanye abantu i-passion doesn't pay bills. Ewe, it doesn't, but ekugqibeleni kumandi ukwenza umsebenzi owuthandayo so that ukwazi ubhatala zona ii-bills ezo. wena Very much kumnandi kakhulu. Ngicela ukubuza ke ama-challenges like kuma-productions nama-agencies ayikho ama-challenges eniwafeyisayo uma senibhekane nazo like treatment job wise, like do they give you umsebenzi equal njengama-big artist or like ikhona ukuba unfair treatment, some things like that? Bethuli ndabezayihleka ndingaphenduli. Well, mandiqale nge-agency. Kwi-agency le ndikuyo isentsha, so andikafumani challenge. Isentsha ndisemtsha kuyo, so ndimomtsha yontsha ayikho ntsha ndimomtsha ndiphazama ngoku ndimomtsha, so andikafumani challenge so far. And then kwezinye ndandikuzo kona ndisafreelancer, hayi zazinayo indawana ezithile banayo indawana engaqondakali banako ukubana bageze ndindibeke olo hlobo. Bona indlela engaqondakaliyo yobana batreate nini. Umzekelo uba ulate ndindibeke olo hlobo. Uba ulate kuthiwe mhlawumbi kufuneke ngobethe i-background ke ndandike nayo i-background musifaka so simane soshuta ke kwezi production soshuta lo generation ntontontontonton. So uba ulate ayikavukwa ke apha phantsi funeke kuthiwe kuseseti funeke ube sowuphaa ngo-5 no-5. So funeka uphume endlini ngo-3. Imagine uzoba late ke uphume endlini ngo-3 uphinde ube late mhlawumbi nge-30 minutes inyana uzawuthatha. seyikhona i-transport ngo-3. Yiyo lo nto nditsho into yobana kunzima ngolo hlobo. Uza kuthatha ke lo sana akazufuna uunderstanda because kaloku uthi ixesha le-production and ke ngoxa uthi ixesha le-production uthi ixesha lakhe because kaloku time is money. Xa etsalelwe phaa yena eyi-agent yena kufuneka atsalele wena uyi-extra ke because ayo-actor uyi-background actor uyabona. So i-treatment ibambi ngolo hlobo and bathanda atheka like bangabi nandlela othetha bafike sebelahlela yabona. So yenye izinto aqonda uba nayo andisazokwazi. And then ke eyona nto yandenza ndisayine out kwi-background acting that ke this is my last one. Kwakungo-2022 siyoshuta enye yezi andizoyibiza ngegama ezinye ezi series zimane ziba khona. Sishuta kungoMeyi 2022 kuyabanda qala usika yabanda Gauteng eqaphela msondithi. So shuta phana i-scenes zasesama because le nto sishuta iyasesama. So funeka ibe isama kwi-appearance ye-TV xa ninabo nizobe ninxiba ama-crop top. Ndicela uxelela into yobana asingabandi kwakungabandi singagudoli ushuta ngasepulini. Umoya wasepulini uhuzela ukuthi ithi xa kuthiwa cut kuzii-gowns kunike ekuthiwa thina asivunyeli into yobana masifake zethu ii-gowns. No. Yes, that is a bad treatment esayifumanayo ke apho. Asivunyeli into yobana masinxibe zii-gowns. Ithi reason sinazo ii-gowns ziphethe ngoba kuyabanda. Ithi reason sizawudelay i-production. Thele nto uzawufuna ufake ii-gowns sizawudelay. Kanti ama-actors wona okay kuma-actors amagawuni wabo enziwa kanjani? No, I mean like for them ukuze bangadelay kwenziwa njani? Akho nto enziwayo. Xa kuthiwa khadi bayanikwa bakhawuleze bazombathiswa. Xa kuphinde kuzorolwa ayakhawuleza so kangoku kuhlulwa yintoni ke ngokuba makwenziwe makube khona abantu be-wardrobe wento ye-background? Yeah.
Ndizawutsho kaloku mhlawumbi kaloku ii-actors I mean abantu be-wardrobe ngabantu for No, ii-actors man. like yes because ndizawuthi kutheni mna And then Because nizawugula kwakuthiwa nokugula phayana- hlena. kwakuthiwa phana nizawulibasa ixesha ntonto siyagqibela singasazinxibanga so le nto ithetha yogula yayi-2 days lashute khona zombini ezokuthetha ngazo kubanda because yandiva ndithi yasesama so kwakushutha ngasepulini kufuneka kaloku aba bantu bamane bebonakala into yobana bonwabile kule ndawo and xa ivele eTV nyhani kuhle wonke umntu uba convinced into yobana sohletyeni kanti kuyabhanda sana. Oh. Yintoni ocinga fanuba ingenza ubana yonke lento yama-agencies ukubana like la misunderstanding yama-agencies ucinga fanuba ingafikswa kanjani? Yazi wena I think ibuyela kule nto bendiyithetha into yobana xa usenza into oyithandayo uhlala unayo indlela umzekelo le nto bendiyithetha uba usebenza umsebenzi ongakunikeza imali but wenza with love with passion uyabona so nayiphi i-challenge evela uyakwazi ubana uyi-overcome because uyayithanda le nto enzayo so it applies the same nakwi-agents into yobana mazibe nendlela yohandlisha abantu ii-actors zabo because bayenza with passion le nto yobana babe zii-agents ze-backgrounds uyabona so I think mna bona funeka badile nabo bona ziqu zabo before bayodila ne-actors zabo uyabona umntu akwazi accommodate abantu abe-accommodative angabi ngumntu owehlayo ewe umntu mhlawumbi esotshiswa yi-production ngaphaya afike naye azolahlela and ke mhlawumbi yena bekuthethwa naye kakuhle but yena ufike agalele babede namagama sobana andiphinde ke mna ke ndinibhukhe zawuthi ndinizama nibeni yabona abantu bathetha amagama njalo kuyasetyenziswana mosapha semsebenzini sonke so ingasomntu aqale azilungise yena self before abe kanti uzosebenza ngabantu so that ukwazi uba accommodate abantu not zonke shema ndizophosisa not zonke i-background agencies zi-bad no azikho bad but i-majority yazo they are very much bad andifuna uphosisa yabona so yiyona ndlela ndicinga ngayo umntu makalungisane nesiqu sakhe and then akwazi ulungisana nee-actors zakhe akwazi ulungisa abantu yiyona ndlela mna ndicinga fanuba ingakulungiseka ngayo leyo. If ungaphiwa i-chance ke na ukuthi like if ungaphiwa i-chance ukuthi okay phosisa iba in charge kwi-entertainment industry yintoni engumohluko ongayenza? Njengangokuba ndisitsho mna ndisithi njengoba ndiqale eyam production company endifuna into yobana mayi-existe mayi-acknowledgwe ndifuna into yobana mna ndisuse le nto yobana bonke abantu mabasuke kwiindawo zabo yes beze apha eRhawutini ndifuna i-film industry ibe broad ingabikho umzekelo yabona sesiyenza ingathi into yalapha eRhawutini wonke umntu makaqabele eseRhawutini from eRhawutini kuye overseas andifuni loo nto leyo ndifuna yazeke into yobana ingenelele into yobana abantu into yobana into yefowuni ibroad ifika nasezilalini apho abantu bangazifikelela khona imthixo umntu athatha indawo ufikelela azazifikelela khona so ndifuna ubhalisa loo nto leyo mna yenye ye-aims zam le nto uba mandiyithathe ndisezilalini not kwilali yam ndedwa kwiilali zininzi ilali andithethi nge-Eastern Cape yodwa ndithetha nakwezinye ilali ezivalekileyo soMalipopo ezilalini ukwiilali koomavenda so ndifuna uba ibe broad abantu bayazi into yobana ifilm kunyanzelekanga basuka kokwenu uze apha eRhawutini ndifuna uphelisa loo nto le nto yobana siyijongele kwii-big cities nakooCape Town nakoontonto mayithi bazalana so I think mna yeyona nto ndingayithatha intsha kakhulu more especially ke i-Eastern Cape asingasozibalekela into yobana inqabile ifilm e-Eastern Cape inqabe kakhulu kwezinye iiprovinsi ayibona iyavela phaa kuthi nkosi yam hayi kunzima kakhulu so iinjongo zam ke mna ke zizilapho apho zikhoyo. Right, nankuya umntana ke ngoku emakhaya ufuna ukuba yi-actor naye xa sele emdala xa sekhulile Afune ukuba ndim. ufuna ukuba nguwe nankuya umntana ke ngoku emakhaya like ufuna ukuba yi-actor yiphi i-advice ongampha yona? Yabona ke leyo into yabantwana ndiyithanda kakhulu njengoba ndisithi kuwe last year bendikhe ndathatha abantwana ndabenzela phaa kuthi elalini so
ndiyarhalela into yobana ndithi mna into xa uyithanda and into uyidalelwe uzayifumana nokumeko njani na. Usebenza kule nto uyithandayo ngento ongenayo. Understand what ndithini na? Yes. Umzekelo xa usebenza kule nto uyithandayo ngale nto ungenayo. Umzekelo ungumntana wasezilalini, undim umntana osemzantsi eThoboshane eGcuwa. Uyakuthanda uba yi-actress okanye uba yi-actor but awukwazi ufikelela. Ungenza kanjani? Unayo ifowuni, unayo ipeni nephepha, ubhala apha phandle ntilapha kuwe engqondweni icingayo. Emveni koko uyazenzela le nto icingayo, uyayirikhoda ngalaa fowuni yakho unayo. Uthatha ifowuni yakho uyazirikhoda whatever that you have in mind. Uqala kwakho ukuziqhelanisa nento yobana yenziwa kanjani le nto ye-acting. So mna ndizama ukuthi ke ngoku eli xesha usalindileyo i-opportunity, yenza something about it so that ithi kufumana opportunity ube so ready okanye uyimeet halfway, ungaqalwa phantsi, uyabona. So mna ndithathe umntwana eMzantsi elalini yam, abantwana ababini ndabathatha ndabafaka eklasini. Abantwana abayana bebezazi into yobana bayayithanda i-acting but abayazi noba bathini na. So ba-ekthe ke ngoku kwinto ebebivele bevele benayo. I mean beyithanda. Basuke from ipoint yobana bengenanto baza kwinto abayithandayo. So ngaloo ndlela leyo bakwazi ukuziprove into yobana ke ngoku ngomso bangangena into because bazingenile ii-classes ndaba-master classes zabo, basuke lapho bayophefoma bephefomela i-community yabo and it was very much packed. Baphuma abazali beyosapota abantwana, abantu very much inspired ngokubona abantwana babo into yobana kanti they can do such things. I'm very much proud of myself and I'm very much proud of abantwana be-community yam, and I'm still gonna help abantwana abaninzi to be where they want to be. Not abantwana bodwa, nabantu abaninzi. Bakhona abantu abaninzi abadala abarhali abazi-actors but abayazi mabaqalisana na. So I'm here for that. Nam ndisafunda, nam ndisazama ii-workshops zam into but ngoye ndinyathela into unayo uzayishare nabo. Share nabanye. Oh, Ngoye ndimane ndinyathela kwemnyango kuthiwa mhlawumbi siye eSoweto Theatre ndiyofunda something phaa. Le nto ndibuye nayo phaa ndizawufana ndicuntsulele wena. Kukhulwa kanjalo. Sharing is caring. Siyakhulisana. It takes a village to raise a child. Okay. Yes. Right, okay, darling. Thank you so much. Is there anything that you would like to share before we close it? Ndiyarhala into yobana ndithi bethunana i-production yethu igama layo iZamanune Media Films. Zamanune bendifuna sindathi mna ndinguMamnune, ndinguMadoyi, ndinguMambathane, Mamxesibe, ndingumamnyele. So amanune zintombi zaManune Media Films. So sikhona ke ku-Facebook kodwa ke okwangoku phantsi kwam Phozisa Noba, Phozisa ku-Facebook. Uphozisa wam ke mna kunayo age, very much strict about that. Bakhona abantu Phozisa. Uyabo, wam unayo age. Phozi ngu-ZIE Noba. Instagram uphozi_Noba, YouTube @Phozi Noba. What else? TikTok andikho, Twitter andikho, ndiphelele kwezibeli ezibalayo ezintathu, Instagram, Facebook, YouTube, qawatri no-WhatsApp ke. Then email address yam phozisa.phozinoba@gmail.com. Oh, right. Sizizamanune Media Films, siyakhula. Unyaka 2026 ingowethu. Ubheka apha phambili. Sabe siproduce into ebonakalayo. La TV. Right. Good luck, Ihlena. Good luck. Thank you so everything much. all you plan out by yenzeke. All the best. All the best. Thank you so much, man. Ngokuzivakashela. Thank you so much for having me. Bubu, wena usakholeza wafika? Ubani kawana? Hayibo. Wathi ngizobuza bandini bani? Wena ungubani? He ngiyafivini. Yini eqhokile? You mean this? Then andithenge lo muntu wamustombi. Uyayithanda ne? Well, thank you so much, guys, for watching. Please don't forget to subscribe and share to your friends and family so that maybe next time or this now bazokwazi into yobana babukele. Right. Ningalibali ke ukuyojonga i-page ethi Phozi Zamanune Media Films. Yes, Zamanune Media Films. Sibona ubana wenzani na ke uZamanune phayana. Guys, thank you so much. Let's catch up on our next episode. Until next time. Danko.
Bye yo.